Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, vaat edilen Mesih Salat ve Selam öylesine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'a itaat eden bir oğuldu ki onun takipçileri de daha fazla Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in neyi elde etmişse onun sahibiydi. Esas itibariyle kendisinin neyi varsa kendisine ait değil, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e aitti. Ne almışsa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e olan itaatinden dolayıydı. Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem Vasiyet adlı kitabında bir yerde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberliği öyle nimetlendirilmekle kalmayıp en büyük nimet onun vasıtasıyla elde edilmiştir. Kişi onu takip ederek kolaylıkla kişi Allah-u Teala'ya ulaşır. İşte bu bütün nimetleri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den almıştır vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem. Ona olan itaatinden ve onu takip etmekten dolayı Allah-u Teala o makamı ona vermiştir. Bu makam peygamberlik makamıdır. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberlik makamıdır. Sadece itaat etmek yeterli değildir der. Siz sadece itaat ederek kişi peygamber olur diyemezsiniz. Onda dahi esas olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i aşağılamak demektir böyle bir şeyi söylemek. Evet, bu kelime yani peygamber ve ümmeti onun takipçileri bir araya geldiğinde o zaman ancak o kişiye uygulanır bu. Bunda artık hiçbir şekilde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e aşağılama yoktur. Bilakis peygamberliğin yüceliği vardır ve bu nimetler vasıtasıyla daha da aşikar olur. Bu çağda ümmeti olması dolayısıyla yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in takip etmesi ve ona itaati ve yoğun sevgisinden dolayı ona vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e peygamberlik makamı verilmiştir. Yani başka bir ifadeyle peygamberlik makamı ancak onun takipçisi olması ve ona olan büyük sevgisinden dolayı ve onun takipçisi olması dolayısıyla verilmişti. Onun takipçisi olması gereklidir. Allah-u Teala'nın desteği
vasıtasıyla ona nimetlendirmiş ve onun lehine bir takım alametleri göstererek bütün dünyanın dikkatleri ona doğru çekilmiştir. İşte bu işlem ta onun iddiasını yaptığı zamandan başlamış ve hala bugüne kadar devam ede gelmektedir. Dindar insanlar, temiz kalpli insanlar onun sürekli nimetinden faydalanarak onun gemisine binmektedirler ve onun cemaatine katılmaktadırlar. Burada da diyor huzur, Efendisine itaat ederek elde ettiği nimetlerle vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in aldığı nimetleri ancak kimler elde edebilir? Hilafetle bağları olan ve Allah-u Teala'nın desteklediği hilafetle ilgili olanlar alır. Bugün Allah-u Teala'nın izniyle doğru olarak hidayet bulmuş olanlar ve doğru düşünceli olan insanlar hidayet bulmuşlardır ve Allah-u Teala onları bunun farkına varmasıyla nimetlendirerek onlar cemaate bu nedenle katılmaktadırlar. Bu noktayı ortaya koymak için ondan sonra onun hilafeti, yani hilafet sistemi onu takip etmiştir ve bu da gerçektir. Böyle olunca bu durumda Allah-u Teala rüyalarla insanlara vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'i ve onun halifelerini rüyalarda göstermiştir. Ben bugün birçok alıntılardan bahsetmek istiyorum. Bu insanlar dünyanın değişik bölgelerinde yaşayanlar, değişik ülkelere ait olanlar, farklı renklerde, farklı nesillere ait olan insanlar, keşifler ve rüyalar vasıtasıyla cemaate gelmişlerdir. Gambiya'da bir kişi vardı, Gambiyalı, ismi Moduni, köyden de bu kişi, Villingara köyünden. Bu kişi cemaatle ilişki kurduğunda, bu 2003 yılının sonlarına doğruydu. Bizim Dainelullah, yani tebliğ yapan insanlar vasıtasıyla cemaatle ilişkisi olmuştu. O zaman Ticaniye denilen bir dini gruba aitti. Bu Afrika'da meşhurdur diyor huzur. Fakat dini daha fazla anlamamıştı. Alelade Müslümanlar gibi normal ne yaparlarsa o da işte körü körüne bu mollaları takip etmekteydi. Herhangi bir şekilde İslam'ın temelini, esasını bilmiyordu. Ve Ahmediyeti kabul etmeden önce bir rüya görmüştü. Bir ormanda çalıyı, çırpıyı temizliyordu ve çok gayret ettikten sonra büyük bir gayretle o çalılıkları temizlemiş, arındırmıştı. Ve şimdi temiz, açık bir yerde bulunuyordu ve o yerde dindar ilahi bir kişi kendi sahabeleriyle beraber orada bulunuyordu ve bu dindar kişi onu çağırıyordu, kendisine çağırıyordu. Eğer iyiliğini istiyorsan bana gel diyordu bu kişi. Ondan sonra ben diyor yine rüya gördüm. Ona benzer rüyalar görmeye başladım ve 3 kere daha Ahmediyeti kabul etmeden 3 kere bunu gördüm ve kesin olarak karar verdikten sonra Ahmediye cemaatine girdim. Biat ettikten sonra vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in ve onun halifelerinin yüzleri ona rüyasında gösterildi. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in resmini görünce işte beni çağıran, kendine doğru çağıran kişi buydu. Bana gel diyordu rüyasında. Kendisinde Ahmediyeti kabul ettikten sonra çok büyük bir değişiklik oldu ve 5 vakit namazını kılmaya başladı ve Kur'an-ı Kerim'i okumayı öğrendi ve diğer faaliyetlere de katıldı ve ondan sonra yaşlı olmasına rağmen Kur'an-ı Kerim'i
mükemmel olarak tamamladıktan sonra onun hatim duasının yapılmasını istedi ve kendi çocuklarına ve diğer insanlara da Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye başladı. Yaşlı olmasına rağmen öğrenmiş ve onun talimatını yaymaya başlamıştı. Allah-u Teala'nın lütfuyla şimdi musidir o, diyor huzur. Teheccüd namazını devamlı olarak kılmakta ve onun akrabaları da bu değişikliğin farkına vardılar. Ondaki değişikliğin farkına vardılar ve akrabaları, biz ona baktığımızda aynı kişinin olduğuna inanmıyoruz. Kendisinden ne büyük değişiklik oldu demektedirler. Gambiya'nın emir sahibi Gambiyalı bir öğretmenle Üstad İsa Jof sahip'le ilgili olarak şöyle yazıyor. O öğretmendir. Kendisi için Jof sahip şöyle diyor. Ben çok küçüktüm. Katolik okulundaydım. Yaşım 10 civarlarındaydı. Bir gece rüyamda huzur görüyorsunuz, diyor. Nasıl çocuklara bile hidayet veriyor. Eski bir evde çok donuk bir ışıkta uyuyordum. Tepeye baktığımda bir çatı yoktu. Gökyüzünde birini gördüm ve kırmızı renkli şal ve türbanı vardı. Etrafında ışık vardı ve gökten iniyordu, bana doğru geliyordu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat, öylesine salavat getiriyordu ki biz Ahmedilerin okuduğu gibi salavat getiriyordu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de bize bunu öğretmişti. 17-18 yaşına geldiğimde bu rüyayı yine gördüm. Ben çalılıklar içinde yürüyordum ve bir terk edilmiş yere geldim. Bir eve geldim ondan sonra. Bu sefer ev yenilenmişti, tamir edilmişti ve duvarlar beyaz renkte, pencereler ve kapıları yeşil renkteydi. Ben rüyamda fark ettim ki şimdi bu artık terk edilmiş bir yer değil. Bilakis burada bu yer daha da onurlandırılmış bir yerdi. Evin sahibiyle dışarıya giderken başka bir kişi geldi ve beni çağırdı. Ve ben reddederek onu oraya gitmedim çünkü korkmuştum. Tekrar beni çağırdı ve ben size gelmeyeceğim dedim, bana söyleyinceye kadar. Ben ahir zamanda gelecektim, şimdi geldim, korkma dedi. Ve böylece cesaretlendim. Onunla beraber ofise gittim ve orada bazı aletler vardı. Aynen bir laboratuvar gibi. Burası benim laboratuvarımdır dedi. Ben de eczacıyım. Ve ben ondan sonra buna bağlı oldum bu kişiye. Ve siz hayatınızı burada bu evde yalnız mı geçiriyorsunuz dedim. Bizim cemaatimizin üyeleri herkes yalnız çalışır dedi. Ondan sonra ben bu kişiden ayrıldım ve uyandığımda bu ilahi kişiye olan sevgimden dolayı gözlerimden yaşlar akıyordu. İnsanoğluna olan hizmetinden dolayı ve yalnız hayatından dolayı çok üzülmüştüm. 10 yıl sonra vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın resmini gördüğünde işte aynı yaşlı ve ilahi kişi buydu ve ilk rüyamda gökten inmişti o kişi. Ondan sonra ikinci rüyamda da yine dindar bir kişi olarak onu görmüştüm. Tanzanya'da başka bir kişi Muhammed Ali sahip rüya görmüştü. Beyaz renkli ilahi bir kişi namaz kıldırmıştı ve onun arkasında namaz kılmaktan dolayı çok mutluydum. Birkaç gün sonra Morogora'daki bizim camimize geldi ve Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a bakarak bu kişi esas itibariyle beni namaz kıldırdı ve ondan sonra derhal biat etti. Biattan sonra çok zor durumlardan geçti. Bu zorluklar sadece Pakistan'da veya başka yerlerde değildir. Afrika ülkelerinde de bazı insanlar zorluktan geçmektedirler Ahmediyeti kabul ettikten sonra. Onun babası tamamen onu reddetti. Onu kendi haklarından, malından mahrum bıraktı. Böylece o başka bir yere taşındı. Babası onun elinden topraklarını aldı, 1 hektar. Allah-u Teala ona
6 hektarlık arazi verdi ve böylece o Ahmediye cemaatine çok bağlı oldu ve tebliğde ilerledi. Allah Teala'nın izniyle onun tebliği vasıtasıyla 6 cemaat kuruldu. ये एक वाकया 2003 का ये बुर्किना फासो का है। Bu 2003 yılındaki एक गांव Burkina Faso'dan bir olay. Tultama köyünden कबूल अहमियत की Kabir-i Musa sahip Ahmediyeti kabul edişiyle ilgili olarak rüyasından bahsediyor. कि अगर तुम Benim babam hayatının son döneminde eğer İmam Mehdi'yi duyarsan sakın ondan kaçma ve samimi olarak onu araştır ve ondan sonra kabul et dedi. Bu tavsiyeden sonra babam çok kısa bir sürede vefat etti ve bunun üzerinde düşünmeye başladım ve nafile namazı kılarak Allah-u Teala'ya dua ettim ve beni doğru yola ulaştır diyordum. Bir şehre gittim. Orada herkes birbiriyle kavga ediyordu ve kan dökülüyordu. Neden kavga ediyorlar diye onlara sorunca bana döndüler ve yüksek sesle şu adama bakın dediler. Bu adam daha dövülmemiş. Onun da dövülmesi gerekir dediler. Ve kalabalık bana doğru gelmeye başladı ve tam beni yakalayacaklardı. शख्स ने मुझे Ve döveceklerdi. Dindar bir kişi beni sanki bir çocuk gibi tuttu ve beni onlardan o tehlikeli yerden alıp götürdü ve öyle bir yere bıraktı ki beni geniş açık bir yoldu bu ve ondan sonra दूर एक मस्जिद नजर आई bu yolda yürümeye başladım ve bir cami vardı ve o camiye girdim. अलावा Ve diğer ibadet edenlerin yanında bazı Araplar da tebliğ yapıyorlardı. या वो मिशन Bu rüyadan sonra के misyon evine geldiğinde नमाजियों को भी देखा o beyaz camiyi gördü ve o rüyasında gördüğü manzarayı da gördü. तस्वीर उन्हें दिखाई गई Orada insanlar namaz kılıyorlardı ve Pakistanlılar vardı. Vadiden Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın resmini gösteriyorlardı. Allah-u Teala'ya yemin ederim ki işte benim rüyamda gördüğüm ve beni tehlike anında kurtaran kişi işte buydu. O bölgenin imamıydı ve o biat etti ve bundan dolayı da kendisiyle birlikte birçok kişi de o köyde Ahmediyeti kabul etti. Başka bir इलाका yerde Senegal'de Kosaman denilen bölgede bir kişi की है उनके biat etmişti. किस मुकामात पर हैं Takipçileri अहमियत ख्वाब की 130 yerde yaşamaktaydı. Bu Pir Efendi rüya vasıtasıyla Ahmediyeti kabul etmişti. Kur'an-ı Kerim'e elini koyarak yemin ederek ben bu rüyayı gördüm diye yemin etti. Ve birçok yıllar önce ben bu rüyayı gördüm dedi. Fakat ben जो अब मुझे खुदा के फजल से o zamanlar İmam Mehdi'yi arıyordum ve şimdi buldum ve मिला तैयबा o rüyasında ला इलाहा इल्लल्लाह kelimeti tayyiba yani La ilahe illallah Muhammed Resulullah और बुजुर्ग yeryüzüne düşmüştü ve ilahi kişiler Allah Teala'nın sevgili kulları bunu kaldırmak istiyorlardı ama kaldıramadılar. O zaman dindar bir kişiyi gördüm diyordu का नाम ve onun ismi उन्होंने आकर Muhammed el-Mehdi idi rüyasında gördüğü ve bu kelime-i şehadeti tek başına kaldırmıştı havaya. कहते हैं कि जब वो Ve işte Emir Bey yazıyor, bu bölgeyi ziyaret ettiğinde onun evine gittim diyor ve evine bir कानुल बलद है pankart asmıştı. Sıkanul Beled, हजरत Ceal Mesih, Ceal Mesih, कादियानी Ceal Hazreti Mirza el-Mesih Maud अल्लाह ताला vel İmam el-Mehdi. इस तरह Allah-u Teala अलैहिस्सलाम yabancı topraklarda dahi kendi vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçekliğini o bölgelerde göstermektedir. जिनके जरिए से इस वक्त Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla वादे हो रही है नहीं तो kelime-i şehadet açıklanmış ve dünyaya hakim olmuştu. Bugünün mollaları İslamiyet'e bu çağda kötü isim getirmişlerdir. अब्दुल्ला फातिह साहब Cezayir'den Abdullah Fatih sahip misyon evine gelmiş ve soru cevap oturumuna katılmıştı. इस्लाम पर उन्हें हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम Toplantının sonunda o अल खुदा मुतालिया के लिए दी गई vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarından कि ये तहरीर Hutbe İlhamiye adlı kitabı ve diğer kitapları da
okumak üzere ona verilmişti. Bunu okuduktan sonra bunun yazarı yalancı olamaz dedi. Ve bundan sonra başına bir kumaşı sarık gibi sardı. Ben bir kişiyi çok uzun müddet önce yüzü tertemiz olan, parlayan bir kişiyi görmüştü ve o başına bir kumaşla sarık yapmıştı. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzünü görmüştü rüyasında. O resme bakınca işte ben bu insanı gördüm dedi rüyamda ve derhal hemen biat ederek cemaate girdi. Finlandiya'da bir Arap şöyle diyor, 3 yıl önce babam vefat etmişti. Birkaç ay sonra, onun ölümünden sonra bir rüya gördü ve babam diyordu rüyamda mezarlıkta uyuyordu ve ayağa kalktı mezardan. Bir kişi uzun cübbesiyle geldi ve sakalı da siyahtı, yüzü çok parlaktı. Onun göğsünde ismi yazıyordu fakat hatırlamıyorum ismini diyor. Bu dindar kişi mezardan kalkmıştı ve benim sağ elimden tuttu ve beni mezarın öbür tarafına götürdü. Ve ben onunla beraber yürümeye başladım ve babama bakıyordum o arada. 6 ay sonra bu rüyadan sonra kanalları arıyordum televizyonda. Ansızın MTA'yı gördüm ve orada 4. Halife Hazretleri ve Hilmi sahip programdaydı. Ve birkaç gün sonra 4. Halife Hazretleri Rahimullah Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın resmini gösteriyordu programda. Bu vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın resmiydi. O resmi gördüğümde derhal ben aynı kişiyi rüyamda gördüğümü hatırladım. Senegal'de bir Ahmedi iki ilahi kişinin gökteki resimlerini gördü. Fakat bunlardan hangisinin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu bilmiyordu. Bunlardan bir tanesi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu düşünüyordu. Belki de öbürü de İmam Mehdi'dir. Bir resim kayboldu. Diğer resim ise bana yaklaştı diyor. Ve bu resim benimle konuşarak ben İmam Mehdi'yim diyordu. Bu rüyayı gördükten sonra Ömer Baz Bey Senegal'den çok kesin olarak emin olarak İmam Mehdi'nin geldiğini biliyordu ve misyoner bizim delegelerimiz tebliğ için oraya gittiler ve ona tebliğ ettiler ve İmam Mehdi'nin resmini gösterdiklerinde işte aynen benim rüyamda bana gösterilen resim budur dedi ve ondan sonra biat etti. Suriye'de bir kişi Ahmediyetle tanıştı. Ondan sonra araştırmaya başladı. Ve daha sonra vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını okumaya başladı. O vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün kitaplarını okudum ve bunlardan çok faydalandım. Ve adeta büyülendim. Ondan sonra istihare yaptım ve ondan sonra Abdün min ibadina ayatina ve atanina milledünna diyordu bu ses. Ve ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzünü gördüm. Bu işittiği sözlerin anlamı, bu bizim kullarımızın arasından bir kul olup ona rahmet ettik. Biz ona özel bir bilgi verdik. İşte ikinci kez ben yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le karşılaştım rüyamda ve ona sordum. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu zamanın sınavlarından kurtulmak için sadece vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem kurtuluş gemisidir. Sonra hanımıma istihare yapmasını istedim. O rüyasında bir kişi Mirza Gulam Ahmet bu çağın reformcusudur. Bu açık rüyaya rağmen tatmin olmadı ve biat etmedi.
Ben लेकिन ऐलान इसलिए नहीं किया kalbimden tatmin olmuştum fakat bunu açıkça bildirmedim ki kendi arkadaşlarıma, etrafımdaki arkadaşlarıma zaman vereyim ve beni körü körüne takip etmesinler. İkinci kez बिलाखिर cemaatin muhaliflerinin de kitabını okuyayım istedim. Son olarak 2009 Haziran'ında 5 kişiyle birlikte biat ettim. आरबी कोस Fil dişi sahillerinde नाला Çanaza adlı bir köyde Bima sahip वाक्य बयान किए çok tuhaf bir şey söylemektedir insanların önünde. 20 yıl önce çok ciddi olarak hastalanmıştım लेकिन इलाज किया ve Sara hastalığına yakalanmıştım. Her türlü tedavi yapıldı ama hiçbir sonuç almamıştım. को कमर से Tedavi fayda vermedi. Köylüler farklı farklı बुजुर्ग आए ilaçlar yaptılar. Daha sonra beni iple bağladılar. मेरे दिल में बहुत Keşif olarak birini gördüm ve etrafına seni ne sardılar? Kalbime bu İmam Mehdi'dir diye düştü ve bütün bu उसी रोज खुदा ताला ने मुझे büyüler vesaireler benim vücuduma sarmışlardı. Onları çekip attım ve ondan sonra artık hiçbir Sara hastalığı saldırısı olmadı. İşte bundan sonra İmam Mehdi'yi arıyordum ve şimdi bu İmam Mehdi ile ilgili olarak düşünüyorduk ve şimdi ben onu artık yakaladım, buldum dedim. Bizim misyonerimiz इस्लाम की खुलफा की onu ona vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ve halifelerin resmini gösterdi. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın resmini göstererek rüyamda bunu gördüm. Ve bu büyülere artık aldanmamamız gerekir. Çünkü zamanın mollaları insanları aldatmaktadır. Bütün bu lüzumsuz şeyleri bitirmek için vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam gönderilmiş ve ona El Mehdi ismi verilmişti. Abu Dhabi'den bir kişi yazmakta. लिखते हैं कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarından ne bulabilmişsem aldım ve onları okuduktan sonra शायद किसी देखने से devamlı olarak El-Huvar el-Mübeşşir programını izlemeye başladım ve Ahmediye cemaatine inanmaya başladım. Başlangıcında लेकिन जब geçmiş düşüncelerimden dolayı onu reddetmiştim ama Kur'an-ı Kerim'in ayetleri ile Allah Teala'nın sünneti अब मेरे सामने दो रास्ते daha fazla dikkat ettim ve bunlar bana aşikar olarak geldi. İki yol vardı. Ya Hz. İsa'nın gökten inmesini bekleyecektim ve Deccal'ı da bekleyecektim. Bir takım sıfatlar bulunmaktadır ki bu Allah Teala'ya aittir. Aynen ölüleri canlandırmak, cin ve Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin iptali gibi. Ya bu düşüncelere bağlı kalmam gerekir ya da öbür tarafta Hazreti Mirza Ghulam Ahmedi'nin vaat edilen Mesih olduğunu ve İslamiyet'in güzel yüzünü önümüze getirene inanmamız gerekir. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i en güzel şekilde savunmaktadır. Allah-u Teala'dan yardım istedim. Çok dua ettim ve bana hidayet ver dedim. Ve bana takva yolunu göster diye dua ettim. Ondan sonra की तरफ एक दिली मैलान महसूस किया cemaate doğru ve Hazreti Ahmet'e doğru eğildi benim kalbim, yöneldi ve Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i öven şiirini okuyunca gözlerimden yaşlar akmaya başladı ve ondan sonra ben dedim bu kişiye yalancı diyemem. हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Bir yalancının kalbinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bu kadar sevgisi olabilir mi? Hatta Arap olmayan bir kişi öylesine güzel, akıcı bir Arapça yazmaktadır ki bu ancak Allah-u Teala'nın ilahi bir yardımı olmaksızın olamaz. Bu şekilde Allah-u Teala ona hidayet vermişti. ये भी शाम से Yine bu da Suriye'den. Ben sade bir kişiyim. Hatta okuma ve yazmam da yoktur. İmkanlarım da yoktur. Son 4 aydır öylesine rüya görmekteyim ki ruhum alınmış. Son rüyamda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem तरतूस शहर में तशरीफ लाए हैं
Tartusi şehrine gelmişti ve aynı evimizin odasında oturuyordu. Esasen onun bir kapısı olmasına rağmen rüyamda iki kapısı olduğunu gördüm. Bir tanesi batıda, diğerisi ise kıblede olan kapısıdır. Babam kapıda duruyordu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e selam ver. Ben de ona selam verdim ve elimi sıktım. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sanki bir rüzgar esiyordu bana doğru. Kalbim tatmin oldu ve ona doğru baktım ve Hazreti İmam Mehdi aleyhissalatu vesselam da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kisvesine bürünmüştü. İstihara yaptıktan sonra Allah-u Teala'ya dua ettim. Ey Allah'ım, ben sade cahil bir insanım. Bana hidayeti göster dedim ve Allah-u Teala bana yaptıklarımın iyi olmadığını gösterdi. Çünkü namazlarımı kılmıyordum ve ondan sonra kendimi annemle beraber mezarlıkta gördüm. Hazreti Mehdi Aleyhisselam geldi ve benim ruhumu aldı ve boynuma vurdu. Benim boynumda bir işaret oldu. Bundan sonra yürüdüm. Bir genç delikanlıyı gördüm ve ona hayret ederek İmam Mehdi benim boynuma mühür bastı dedim. Bak dedi, benim boynumda da aynı mühür var. İşte bu biadın mührüdür. Cezayir'den bir kişi televizyon izliyordum ve sizin Hristiyanlarla mubahalanızı gördüm ve sizin cemaatinizin doğru olduğunu anladım. Allah-u Teala'ya ben inanmak istiyorum. Başka bir duaya ihtiyacım yok dedim. Hazreti Ebubekir Sıddık'ın yolu gibi ben de inanmak istiyorum. Böyle işte diyor huzur, böyle dindar insanlar da vardır. Gerçeği gördüklerinde herhangi bir tartışma istemezler. Herhangi bir alamet görmek istemezler. Ben rüyamda diyor Doktor Selahuddin Hristiyanlarla yapılan mubahalada başkanlık ediyordu ve gökyüzü açılmıştı ve ben bir ses duydum. Cep telefonunuzu açın dedim ve orada yıl yazılı olacaktır ve bu yıl zafer yılı olacaktır dedi. 2021 yılı yazıldı. Bu yıl İslam hakim olacaktır diye düşündüm. Ondan sonra uyandım ve ayağa kalktım. Saat akşam 9:50 idi. 7 ay önce biat ettiğimden yana oruç tutmaktayım ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mollalara çok kızgın olduğunu, din bilgilerine çok kızgın olduğunu gördüm ve vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e göstererek o Resul'dür ve benden sonra gelecek olan peygamberdir. Benim takipçilerim arasında gelecek olan peygamberdir diyordu. Başka bir kişi, uzakta oturan bir kişi dua etmiş ve ondan sonra bu nokta ona aşikar olmuştu. Cezayir'den Hidayet Bey, Ramazan ayında bir rüya gördüm diyor. Bir kişi sizi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e götürüp diyordu ve bir metre yüksekliğinde bir duvarda, duvarın yanında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem duruyordu ve bana gülümsüyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le duvar arasında buğday tenli, kalın, siyah sakallı olan bir kişi vardı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu göstererek Haza Resulullah, Allah Teala'nın peygamberidir bu diyordu. Bir tarafa çekilerek bu kişi orada ayakta kaldı ve 4 yıl sonra 2008 yılında şans eseri olarak sizin kanalınızı, televizyonunuzu gördüğümde rüyamda gördüğüm Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gösterdiği kişi vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in fotoğrafının ta kendisiydi. Ve ondan sonra derhal biat etti. Şemseddin Siddik sahip Kürdistan'dan 25 yıl önce vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'i
rüyamda ayın üzerinde gökten inerek geldiğini gördüm. Şimdi MTA'yı gördüğümde bu rüyanın tefsiri budur diye düşündüm ve biat ettim. Irak'tan Abdurrahim sahip birkaç zaman önce bir rüyada vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem siz bizim insanlarımızdansın onun için biat et dedi bana. O zaman ben sizin elinizden biat etmek istiyorum. Lütfen bunu kabul edin dedi. Mısır'dan Muhammed Ahmet sahip şöyle diyor, biat için karanlıktaydım. Bu molla efendiler öylesine kararlar vermektedirler ki buna inanmak mümkün değildir. Tabii insanlar reformcunun geleceğine inanmakta ve dua etmektedirler ama insanların, Müslümanların durumu daha da kötü duruma gitmektedir. Diğer Müslümanlar gibi bir takım şüphelerim vardı. Niçin dua edeyim? Niçin Müslümanım? Niçin namaz kılayım? Bu evrenin bir yaratıcısı var mıdır? Niçin Müslümanlar nasıl olur da birleşebilir? Bunların tatmin edici bir cevabını bulamıyordum ve farklı farklı kanalları izliyordum. Belki bazı Hristiyan kanallar da bana tatmin edici cevaplar verebilir diye düşünüyordum. Sonra MTA El Arabi'yi seyrettim ve bu insanlar çok tuhaf insanlardı. Müslümana benziyorlardı ama onların söylediği şey çok tuhaftı. Fakat her şey Kur'an-ı Kerim'e göreydi. Bu İslam kanalıydı ve onların İslam'ı çok tuhaftı benim için. Ve insanlar bizim İmam Mehdi'miz geldi ve o vaat edilen Mesih Aleyhisselam'dır diyordu ve Deccal'ın öldürücüsüdür, katilidir diyordu. Kur'an-ı Kerim'in ışığı vasıtasıyla Hakemel Adem olmasından dolayı o Mehdi'dir ve ona Mehdi ünvanı verilmiştir. Vahiy bitmemiştir vesaire gibi konularda. Bütün bunları dinleyince bunların üzerinde düşündükten birkaç gün sonra hayret ettim ve ben ne dinliyorum dedim ve kendi duygularıma geldiğimde benim kalbim daha fazla programlar izleyeyim diye düşündüm ve birçok kereler insanlar kendilerini Müslüman addediyorlar ama onlara kafir deniliyor. Bu dönemde ben araştırma yaptım ve insanlar bunlar kafirdir dediler. Ondan sonra bir düşünce geldi aklıma ve tabii reddetmek herkese yapılır. Yalancı denilir, sihirbaz denilir ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de belirttiği gibi Müslüman ümmet gruplara ayrılacaktır. Ve İslam aynen tuhaf şeylere başlayacaktır dediğinde yine önceden verilen habere göre birçok ulema olacaktır ve gerçekten din bilginleri çok az olacaktır. Zorluklara rağmen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vurgulayarak İmam Mehdi'yi takip edin, ona katılın demişti. Ondan sonra Allah-u Teala'ya dua ettim ve Kur'an-ı Kerim'i çok çok okumaya başladım. Ona yalvardım ve ondan sonra vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bir cemaat kurduğunu ve o cemaatin imamı olduğunu ve bu cemaatin anayasasının Kur'an olduğunu öğrendim ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hatem-i Nebi'indir ve İslam'ın gerçekliği üzerinde durmaktadır ve ortaya koyduğu ifadelerde doğruyu almıştır ve o yanlış ifadeleri de ortaya çıkartmıştır. Bütün bunlar üzerinde düşündüm ve her şey bana aşikar oldu ve gerçekten hiçbir yalancı bu şekilde konuşamaz dedim. Ve bunlara eğilim göstermeye başladım. Bu Kur'an-ı Kerim'de de zikredilmekte ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in belirttiği budur ve sahabelerin de inancı buydu. Bu da hadislerden de ispat edilmektedir. Ben hadisleri okumaya başladım. Ondan sonra farklı farklı hadisleri, vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'i destekleyen hadisleri okudum. Geçmiş ve ahirlerin kitaplarını okumayan ve din bilgilerinin kitaplarını okumayanlar gerçekten tuhaftır bunlar. Ve hiç şüphesiz vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in ortaya koyduğu tartışmalar son derece güçlüydü. Son karar olarak istihara yaptım ve Ramazan ayında 2007 yılında 2 rüya gördüm ve bu
bana gösterildi bu rüyalar ve bu rüyalarda vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçekliği aşikar oldu ve Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'ı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e yeşil renkli bir meyve verdiğini gördüm ve ondan sonra benim durumum daha da iyileşti ve olumlu oldu. Gambiya'da bir şahıs büyük toprak sahibiydi, toprak ağasıydı. Rüyasında daima 2 kişiyi görmekteydi. Ve rüyasında 2 kişi ve bu İmam Mehdi zamanıdır ve o gelmiştir. Her zaman o 2 kişiyi görmekteydi. Bir keresinde arada Senegal'in başkentinde rüya görmüştü. Kuzenim bana gelmişti at üzerinde ve 2 kişi seni bekliyor denizin kenarında dedi. Oraya gittiğimde birisi öbürünü gösterdi ve bu çağın İmam Mehdi'sidir, onu kabul et dedi. Ondan sonra misyon evine geldi ve o bana gösterilen fotoğrafta o kişiyi tanıyamayacağımı bana sordu. O resme bakar bakmaz derhal işte bu kişiyi ben rüyamda gördüm dedi. İkinci kişi, rüyasında gördüğü ikinci kişi, bu denizin kenarında 2 kişi vardı. Bir tanesi vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'dı ve öbür gösterdiği kişi 2. Halife Hazretleri'ydi ve ikinci kişi de İmam Mehdi ile beraberdi. Ve şöyle diyor, ben başka bir rüyamdan bahsedeceğim. Geçen akşam gördüm bu rüyayı. Ve şöyle diyor, misyoner o köye gittiğinde, o resimleri gösterdiğinde kendi diğer rüyasından daha bahsetti. Bu gece bir rüya gördüm. 2 kişi arabama geldi ve uzun süre önce gördüğüm bu fotoğraflarda yine bu rüyayla ilgili olarak hanımıma bahsettim ve bu 2 kişinin gelişini bekliyordum. Sizsiniz bu 2 kişi ve Allah-u Teala bana bunu gösterdi ve gerçek olarak rüyamdaki bu fotoğrafları da gösterdi ve bütün insanların önünde duyuru yapıyorum ve Allah-u Teala bana bildirdi ve İmam Mehdi gelmiştir ve Ahmediyet de gerçektir. Talap Sebi sahip Cezayir'den gençken bir rüya gördüm. Beyaz yüzlü bir insan elini bana ver dedi. Seni beraberimde götüreyim. Ben birazcık isteksizdim ve korkmuştum da. Bu rüyayı 1 yıl devamlı görmeye başladım ve sonunda ne söylemişse bu beyaz yüzlü insanı kabul ettim. Onun yanında başka bir adam daha vardı. O da çok asil ve büyük bir insan görünüyordu. Hakim bir insan görünüyordu. Birkaç yıl sonra bir keresinde Ahmediyet'in programını izliyordum televizyonda. Beni almak ve götürmek istediğini söyleyen kişiyi ve bir de yine beyaz yüzlü olan kişiyi, bu insanlar kimlerdir diye düşünüyordum ve Allah-u Teala gerçeği bana bildirdiğinde Allah-u Teala bana bu rüyayı göstermişti ve bu Ahmediye cemaatini, İmam Mehdi'nin cemaatini kabul etmemi istiyordu. Beyaz yüzlü insan Mustafa Sabit sahipti ve ikinci kişi ise 4. Halife Hazretleri Rahimullah idi ve beni kendisiyle beraber götürmek istiyordu. Malik Bey başka bir ülkeden MT vasıtasıyla cemaati tanıdım ve bu Arapça kanal daha başlamamıştı. O zaman 4. Halife Hazretleri Budizmin temsilcisidir diye düşünüyordum. Onu gördüğümde yüzünde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in nuru vardı. Ve bizler keşke dedik
bu kişi Müslüman olsa diye düşündü. Fakat hala vefat ettikten sonra bile öylesine ağladık ki ondan sonra Arapça kanalı izlediğimde o zamandan beri vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın biadındayız. Hanımım 2 rüya gördü ve hemen biat etti. Birinci rüyasında Hazreti Ali bazı kağıtları veriyordu kızıma. Benim hanımım bunun biat kağıtları olduğunu anladı. İkinci rüyasında bir kişi kağıtlar getirdi. Kim benim evime girerse ehli behit benim aile üyelerimden olacaktır dedi. Ondan sonra hanımım birçok rüyalar gördü. Hanımım ve oğlumun hanımı da biat ettiler. Rüyalar gördükten sonra Necef'te biz İmam Mehdi'nin geldiğini öğrendik ve rüyamızda da gördük ve ondan sonra bulmaya çalıştık. Rüyasında İmam Mehdi'nin Necef'e geldiğini öğrendik. Üçümüz ona gittik rüyamızda ve ona siz İmam Mehdi misiniz? Böylece biat edelim dedik. Hayır dedi. Hiç de değiliz. Ben sadece Müslüyüm dedi. Mehdi zaten Kadiyan'a gelmişti. Üçüncü rüyasında beni yani 5. Halife Hazretlerini görmüştü. Terk edilmiş bir yerde çok kalabalık bir topluluğa hitap ediyordu. İnsanlar ayaktaydı ve sadece ben halifenin yanında oturuyordum ve sizin açkınınıza yani pardesünüze bakıyordum ve Subhanallah diyordum. Nasıl oldu da siz İmam Mehdi'nin elbisesini giymişsiniz? Rüyam tamamlanınca ve konuşma bitince elimi onun başına koymuşum ve şimdi tatmin oldun mu demişim ona 5. Halife Hazretleri olarak. Ben de acıkmışa benziyorsunuz, size yemek vereyim demişti. Bu da 3. rüyasıydı. Yasin Şerif Bey Suriye'den bana yazarak size bildireyim, biattan sonra Allah Teala öylesine nimetler ve öylesine zenginlikler verdi ki ben Müslümanların bu ölüm döşeğinde olan durumlarına bakıyordum. Farklı farklı gruplar, farklı farklı ulemalar vardı. Benim takip ettiğim kişi başka bir din bilgininin öğrencisiymiş. Halab'ın öğrencisiymiş ve bu kişi İmam Mehdi'ymiş ve onun gerçekten uzak olduğunu buldum ve yüzünde yalancı olduğunu anlıyordum. Bu kişi daha sonra bir olayda öldü. 1997'de uydu anteni aldım ve evime yerleştirdim. Müslümanların kötü durumlarından dolayı keşke bu geçici hayatları çabucak bitse de sonsuz hayat başlasa diye düşünüyordum. 10 yıl inzivaya çekildim ve Allah-u Teala beni kendine yönlendirdi ve kalbim tatmin oldu ve şimdi Haziran ayında Ümre'ye hanımımla beraber gittim ve farklı farklı ümreler yaptım. İlk ümremi vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, ondan sonra halifeler için yaptım. Allah-u Teala hepsini kabul etsin inşallah. Daha biadımı yapmadan önce daha önce 4 Ahmedi'yi gördüm ve onlar bana yüce bir insan olduğumu bildirdi. Onlardan bir tanesi elimi tuttu ve Allah-u Teala adına yemin ederek bana söyle bakalım, Allah-u Teala'nın sünnetini ve İslamiyet'i takip ediyor musun diye tekrar tekrar sordu. Öylesine tekrar ettik ki ben onun boynundaki damarları gördüm. Diğer yanındaki insan da beni tuttu ve ona sordum. Siz gerçekten Allah Teala'nın sünnetini ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini ve İslamiyet'in gerçeklerini biliyor musunuz diye sordum. Büyük bir güçle öylesine bunu tekrar etti ki bu damarlarını gördüm omuzunda. Ondan sonra ben de Ahmediyim bugünden sonra dedim.
Ve o bana yazarak sizi rüyamda gördüm. Siz acele içindeydiniz, aceleniz vardı 5. Halife Hazretleri'ne. Doğuya gideceğine bize bakıyordunuz. Ve ondan sonra biat ettikten sonra yine rüyamda Berzah'ta Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'i gördüm. Bir kişi şimdi telefon Mirza'da. Kim onunla konuşmak istiyorsa telefonla konuşabilir o kişi de vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'le. Benin'de Kube şehrinde bir Ahmedi vardı. Mali fedakarlıklarında biraz gevşek davranıyordu. Etkin olmasına rağmen ona uyarılar yapılıyordu ama hiç öyle ona tesir etmiyordu bu tavsiyeler. Son olarak artık duadan başka yapılacak bir şey yoktu. Bir müddet sonra bu kişi geldi rüyasında. Beni görmüştü. Yani 5. Halife Hazretlerini görmüştü ve gelerek ben kendi hesaplarını temizle diyordum ona. Ve onlar çok değildi ama bu rüyayı gördükten sonra bütün hesaplarını düzeltmiş ve bütün borçlarını da cemaate olan borçlarını da ödemişti. Cezayir'de bir Mümin isminde bir kişi 6 ay önce Ahmediye cemaatinden haberdar oldum ve tatmin oldum ve vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'e inandım ama ne yapacağımı bilmiyordu. Allah Teala bana gerçek rüyaları göstermişti. İlk rüyasında beni görmüştü. Yani 5. Halife Hazretlerini. Son derece mutluydum ve bunu kelimelerle anlatamam. İkinci rüyasında ağladığını gördü rüyasında. Ağlıyordum. Ben rüyamda ağlıyordum. Ve 5. Halife Hazretlerine Allah adına ne yapayım? Yani 5. Halife Hazretleri ona 2 biat formu vermişti ve kalktığında internete açtı ve 2 biat formu oradaydı. Rüyasında gördüğü ve derhal biat etti. O zamandan bu yana son derece değişiklikler oldu kendisinde. Bende çok büyük değişiklikler oldu diyor ve Allah Teala bütün bu bağlı ve dindar ruhlara her yıl göndermektedir. Allah Teala'nın izniyle onlar cemaate girmektediler. Onlar doğru yola iletilmektedirler ve Allah Teala daima onlara sabat versin ve Allah Teala daima onların imanlarını ve inançlarını artırsın ve her birimiz bizleri imanlarını da artırsın ve bizleri zamanın imamını gerçekten takip etmeyi ve bizlere bu nimetlerden vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in nimetlerinden yani Resul-i Ekrem vasıtasıyla aldığı nimetlerden yararlanmayı nasip etsin. Amin. Elhamdülillah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر